Traemos victoria a todos los trabajadores, hombres y mujeres. Y te encomendamos especialmente a quien por necesidad se esfuerza por desempeñar un trabajo indigno y a quien el trabajo lo ha perdido o no puede ni encontrar. Necesitamos tu mirada inmaculada para recuperar la capacidad de mirar a las personas y cosas con respeto y reconocimiento, sin injerencias egoístas ni hipocresía. Necesitamos de tu corazón inmaculado para amar de modo gratuito, sin segundo fin, sino buscando el perdón, con sencillez, sinceridad, renunciando a máscaras y maquillaje. Necesitamos tus manos inmaculadas para castigar con ternura, para tocar la carne de Jesús de nuestros hermanos pobres, enfermos, despreciados, para levantar los que se han caído y sostener a tu partido. Necesitamos de tus pies inmaculados para ir al encuentro de quienes no saben dar el primer paso, para caminar por los senderos de quienes se han perdido, para ir a encontrar la paz. Te damos gracias, Victoria, porque mostrándote a nosotros, libre de toda mancha de pecado, tú nos recuerdas que ante todo está la gracia de Dios. Está la paz de Jesucristo, que dio su vida por nosotros. Está la fortaleza del Espíritu Santo, que hace nuevas cosas. Ah, que no cedamos a pesar, sino que confiando en tu ayuda constante, trabajemos duro para renovarnos a nosotros mismos, a esta ciudad y al mundo entero. Amén. Litanía a nuestro Señor. Señor, Virgen digna de veneración, Virgen digna de alabanza, Virgen poderosa.
les oigas nuestras súplicas y nuestras necesidades, antes que eliminamos todos los peligros, Virgen gloriosa y bendita, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que nos ayude. Unidos a la oración nuestra personal de cada uno, pues también recordamos a aquellas personas que decidieron con nosotros, de la hermandad, de las pruebas, y ya descansan en Dios. Por eso rezamos. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo.
devoción de Santa María de la Victoria. Te rogamos que concedas a cuanto proclamamos lleno de gozo nuestra Madre Amantísima y Celestial Reina Soberana, que descienda sobre nosotros la infusión del Espíritu Santo, para que nos mantenga en la santidad del Evangelio y poder alcanzar así los gozos eternos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Que el Señor esté con vosotros. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre cada uno de vosotros.